Aseggas ameggaz. Aseggas amerbuḥ. Aseggas ameggaz merra. Salam ɛlikum, azul fell-awen. Taɣiwant n Ferɛun am nettat am yal tamnaḍt deg tmurt n Tmazɣa, teḥya-d tafaska n Yennayer. Dɣa leqdic n tfaska-yi ibda iḍelli n lexmis deg iɣerbazen, am uɣerbaz Ickaben akked Yir Ɛli, ass-ayi d leqdic n tdukliwin s lemɛawna d imḍebbren n tɣiwant-nneɣ. Tafaska n Yennayer deg taddart n Ferɛun i iqedcen fell-as d tarbaɛt n les scouts akked ilemẓiyen n taddart s ufus n lemɛawna n yimḍebbren n tɣiwant. L'activité-nni, la piscine, daɣen cekr ɛawna, ṣṣeḥḥa, mliḥ. Leqdic-ayi yella-d deg centre de santé aqdim, anida d-ssersen lqecc n llebsa tanaṣlit n Leqbayel akked iqeccucen n uxxam d widak n tfellaḥt, i qrib ɛerqen i lǧil-ayi ajdid ur nessinen ara. Nini, parmi les premiers, 98. 98. Ccahed, ih. Nekki d ccahed, cfiɣ. Dayen S isem n l'association Ixulaf, yani. Xaṭi, Yir Aqudim. Yir Aqudim. Ah, ččiɣ dinna. Voilà, dinna. La tulawin aɣ-d-isewwen tiḥbal, ccwal nesseww-d environ 300. 390. Sin akin, ttwaɛerḍen inebgiwen ɣer tiqqit n latay s leǧwaz i d-irsen mkul zzey. Illa wayen i d-wwin deg yixxamen-nsen, illa wayen i d-ssujden dinna. Ad k-d-iniɣ, matériel, tefka-yaɣ-d la piscine i ɣ-d-yuɣen. Leḥwayeǧ akk yiwen d acu i d-iɛer deg uxxam-nsen. Ad ncekker daɣen timɣarin-nni, tiqelsen. Ncallah ad nessers Rebbi ṛṛeḥma gar-aneɣ merra, wa nemɛawen fi lbirri wa ttaqwa. Wa ad yili fell-aneɣ s lxir. يعيده الله علينا بخير وفيكم بارك إن شاء الله. Aseggas ameggaz akkit i lumma, i yimezdaɣ n tɣiwant n Ferɛun surtout. Nettmenni lehna d lxir ɣer zdat, ncallah. Rebbi subḥanu irzeq-aɣ s lxir-is. Nekkni daɣen, ncallah, ad nexdem i wakken ad innerni lxir deg tɣiwant-nneɣ, ad tili tayemmat, ad tili lemɛawna, ad aɣ-iwefeq Rebbi akk, ncallah, wayen. Ça va. Neǧǧa taddart n Ferɛun, nuɣal ɣer taddart n Tefritin, anida nufa tadukli Tiziri theyya-d leqdic adelsan d ameqqran. Dɣa leqdic-nsen izwar iḍelli s tnecraḥt n Massi Lwahama, ass-ayi heyyan-d isarigen, amezgun, tirebbuyaɛ n ccna imeẓyanen, mebla ma nettu tamsizzelt i tulawin f lmakla n lɛali n Leqbayel. Tamsazzelt-ayi ttekkant zzay-s 21 n tulawin n taddart s 21 isafaren mkul zzay deg lmakla n Leqbayel tanaṣlit. Udfen tesɛa yergazen d imeqqranen ad ɛerḍen, u ad xtiren tlata isafaren ifazen, ad awin fell-as arraz n lɛali. Baba Ḥlu. 6 sur 10. Wala l'emporte, wala. Acḥal askel? Semmeḍ la sauce, semmeḍ seksu, lubyan ur tewwi ara, ur tezmireḍ ara ad Acḥal askel? Kan, iwacu balak tesɛa akteṛ. Lameɛna akka i yella lḥal, lubyan ur tewwi ara, lmakla d tasemmaḍt. Acḥal n ssna? Ah oui, ssna. Huit. Azul fell-awen, aseggas ameggaz akkit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi d-terzim akk ɣer da ɣur-neɣ, si tbeggiwt-nneɣ akkit, dderya n taddart-nneɣ. Suffɣen-d les résultats. Seg-sen sin cadeaux, trois cadeaux, les trois premiers, cadeaux. Yella le four, le deuxième, le mixeur, robot. Le troisième, daɣen, kif kif ixeddem les jus. Tamezwarut, Benamɛuc Nasima. La deuxième, Buḥmar Lwiza. La troisième, Amɛuc Raziqa. Sin akin ttwaɛerḍen inebgiwen ɣer lfaṭur, umbeɛd ikemmel leqdic deg yeḥricen nniḍen lammi ifuk wass. Ad nini tanemmirt i tdukliwin d kra widak iqedcen deg tfaskiwin-ayi, ama deg taddart Ferɛun, ama deg Tefritin. Ad nini akka i ttwid ad neṭṭef deg tnaṣlit, deg tjaddit, aseggas ameggaz. 7. Numéro acḥal a Bilal? Numéro 7. 7. 1 ma d 10, xtir. Yelha daɣen, ah? Yelha mliḥ.